Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 3, mơ̆ng glông 1 truh 12. Amăng dŭm hrơi anŭn, Yôhan pô pơñŭ truh, pơhmư̆ brơi amăng tơdron blač čar Yuđê. Ñu laĭ: Wơ̆t glaĭ bĕ, kơyuadah dêh čar pơtao adai jĕ laih. Ñu yơh jing pô Isaia pô ba hiăp Adai laĭ laih hlâo: Hiăp ur amăng tơdron blač, pơprăp bĕ jơlan Khua, pơtơpă bĕ jơlan Ñu. Yôhan anŭn hmâo abăn ao hăng blâo kamêlô. Ñu mơtuai hăng klĭt hlô. Añăm ñu ƀơ̆ng kơtŏp hăng ia hơni dlai. Lơm anŭn, Yêrusalem tŏm djŏp čar Yuđê hăng djŏp kual ia Yôrdan abih nao pơ Yôhan. Gơñu brơi Yôhan pơñŭ gơñu amăng ia Yôrdan, pơhaih hrah dŭm tơlơi soh sat gơñu. Ƀuh ƀing Bơčalah hăng khul Sađok lu lin nao pơ Yôhan kiăng kơ tŭ pơñŭ. Yôhan laĭ kơ gơñu: Ană ala čim tĭ, hlơi pơtô kơ ƀing gih đuaĭ mơ̆ng tơlơi rơañ či truh? Pơjing bĕ boh troh hăng pran jua hơblŏk glaĭ. Anăm pơmĭn laĭ amăng lăm ƀing gih tui anai: Ta hmâo Abraham kar hăng ama. Kâo laĭ kơ ƀing gih, mơ̆ng dŭm boh pơtâo anai, Khua Yang Adai dưi pơtơgŭ ƀing ană kơ Abraham. Mơta jông jĕ laih ƀơi phŭn kyâo, dŭm phŭn ƀu mơboh klă, arăng drŏm hĭ glŏm amăng apui. Kâo anai pơñŭ ƀing gih amăng ia, kiăng kơ gih wơ̆t glaĭ. Pô rai tơdơi kơ kâo, ñu hmâo kơdrưh hloh kơ kâo. Kâo ƀu gôp ôh djă čơkhŏ ñu. Ñu kah či pơñŭ ƀing gih amăng Jua Adai hăng apui. Čơngua amăng tơngan, ñu či tơpơi pơagaih pơdai ñu. Asar pơdai ñu tuh amăng tơnuh, čuh djep amăng apui ƀu thâo djai ôh. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal dua bơyan čang thŭn anai. Kơyuadah ta mŭt laih amăng bơyan čang. Ƀu kaih ôh bơyan čang. Hmâo rơwa wơ̆t hrơi tơjuh đôč. Hăng anŭn ta lĕ bơyan čang, biă mă ñu jing bơyan Khua Adai rai. Hăng hrơi anai, hmâo sa čô mơnuih, anăn ñu Yôhan. Khua Adai yua kiăng kơ pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta mơ̆n Khua Adai rai. Ơi Yôhan anai hmâo anăn pô pơñŭ dơ̆ng. Yua kơ ñu pơñŭ ƀing pô hlơi rai kiăng kơ hmư̆ tui ñu wơ̆t glaĭ, kiăng kơ pơprăp jơlan brơi kơ Khua Adai rai. Ñu laĭ: Wơ̆t glaĭ bĕ, kơyua dah dêh čar pơtao adai jĕ laih. Wơ̆t glaĭ, či laĭ ta ƀu tui jơlan hơđăp tah, ta ƀu tui jơlan ta pô dơ̆ng tah, ta ƀu tui jơlan mơnuih mơnam dơ̆ng tah. Ta wơ̆t glaĭ kiăng kơ tui jơlan Khua Adai rai. Yôhan anai ta hmư̆ laih. Ama ñu Zakaria, amĭ ñu Êlisabet. Lơ̆m truh tha rơma laih, anŭn Khua Adai brơi tơkeng rai Yôhan anai. Ñu hmâo Jua Adai bă blai. Hăng lơ̆m ñu tlaih kah hăng anŭn ñu dưi hơdip ha čô jăn ñu, anŭn ñu nao dŏ amăng tơdron blai ha čô jăn ñu đôč. Ñu mơtuai hăng klĭt hlô mơnơ̆ng. Anăn kamêlô, či laĭ aseh kamêlô anŭn, lạc đà. Hăng anŭn ñu ƀơ̆ng anŭn kơtŏp hăng ia hơni. Sĭt ƀu djơ̆ hmâo lu ôh, hăng ƀu trơi ôh, kiăng kơ khiâo tŭ kơtŏp ƀơ̆ng anŭn. Dua ia hơni anŭn hơi đôč mơ̆n ta dưi ƀuh. Samơ̆ ñu hơdip tui anŭn yơh, či pơƀuh ñu hơdip amăng tơlơi kơƀah kơƀôč, tơlơi tơnap tơnŏng. Anŭn yơh tơlơi ñu dŏ krŏng. Kiăng kơ mă bruă Khua Yang Adai. Pơprăp jơlan brơi kơ Khua Adai. Ñu yơh jing pô Isaia, pô ba hiăp Adai laĭ laih hlâo: Hiăp pô ur amăng tơdron blač, pơprăp bĕ jơlan Khua, pơtơpă bĕ jơlan Ñu. Khua Adai rai, ta thâo krăn anŭn yơh Yêsu Khua. Lơ̆m Khua Adai rai, sĭt yơh gah rơngiao, jing hmâo tơlơi kah hăng ta laĭ ƀu rơnŭk rơnua ôh, rŭng răng abih. Samơ̆ Yêsu Khua rai, Ñu brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing ta. Ta hơdơr glaĭ bĕ lơ̆m lăm tơkeng kơ Yêsu Khua, ƀing yang hiam adoh kơtang hrŏm rơnŭk rơnua kơ mơnuih ƀơi lŏn tơnah. Anŭn yơh Ñu ba rai tơlơi rơnŭk rơnua. Laih dơ̆ng anŭn, biă mă Ñu, Yêsu Khua rai, kiăng kơ brơi Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh Yêsu Khua, Yôhan hmâo laĭ: Kâo anai pơñŭ ƀing gih amăng ia, kiăng kơ gih wơ̆t glaĭ. Pô rai tơdơi kơ kâo, Ñu hmâo kơdrưh hloh kơ kâo. Kâo ƀu gôp ôh djă čơkhŏ Ñu. Ñu kah či pơñŭ ƀing gih amăng Jua Adai. Anŭn yơh bruă Yêsu Khua. Anŭn yơh čơkă tŭ, lơ̆m ta čơkă tŭ Yêsu Khua dŏ hăng ta, lơ̆m ta wơ̆t glaĭ hăng tui Ñu. Anŭn yơh Ñu brơi Jua Ñu kơ ta. Jua Ană, kiăng kơ ta pô jing ană Ama Adai mơ̆n. Yua anŭn yơh Khua Adai rai, kiăng kơ brơi Jua Adai brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta dưi jing ană Ama Adai. Tui anŭn bơni kơ Yêsu Khua, pơprăp čơkă tŭ Yêsu Khua bĕ ta. Hăng bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ kâo hrơi anai.